Bom dia minis. Minis kel video li men fazel oji pamodi sa mas un kuza ki nu ten ki ta muda minis ki nu ten ki ta muda sin. Nhos spera. Alo. Ah bom dia. Tchê minina sa ingrata. Na ingrata sin. Ah aham. N sta li na kaza. Nan sta li bera mar. N ben paseiu. Kel-li ki konbersu. Abo ta txoma na tilifoni kaza, bu ta pergunta-m si sta na kaza. Ki ta pergunta-u kel-li ki konbersu é mi? Nan, ka sta xatiadu. Nau, ka sa dizaranja nau. Modi? Sa meste pa N disrokau? Ok, pode fala. Pa N pristau 50 euru. Ok, ka ten prublema. Sin, sin, N ta pristau sin. Nau, bu ka meste ben buska, nau. Mi na trokadu 50 eurus pa bu ben di la di undi bu mora pa bu ben toma li nha kasa? Nau. Mon ta faze. Ah, bu sa ta oia kel 100 euros ki N pristaba bo, ki tinda bu ka da-m? Tra 50 euros na el, dipôs bu ta da-m 100 euros. Modi? Bu ka ntende? Kel 100 euros ki N pristaba bo, ki tinda bu ka da-m? Tra 50 euros na el ki N torna pistau. Dipôs bu ta traze-m 100 euros. Si no ka ntende. Mina, paxénxa própi. Abo nen bu ka rasa Visenti. Ken ki é Visenti? É bo, dexa sta. Hã? Ok, nton txau. Nhos sa ta oia minis. Nhos sa ta oia kriolus nos é modi? Ta fla-m ma é sa rokadu pa N prista-l 50 eurus. N ta disroka-l, N ta prista-l, i inda el ta disliga sen fla-m obrigadu. Dja nhos oia kriolu nos é modi? Ha? Bon ami nhas vídiu N ta faze nhos ti manhan pamodi oxi ku odja irita-m. Divagar na mundu.